Mek lang no lang no, ot lang no, kaculang rem, lahai lam ki lam pong aputak sor lu asong atum ki kang sai ji aronawi. Sita kang sai ji amay long ki nang dodun long pusi karbi richo long sing rong hang pen ki pang dakpot. Karbi Anglong Labor Union aru amahang tepathekpon. Sik sedul arona tengpen Karbi Anglong ahawar rong rup arlu jongsi charwo chingchek chonghu chonghi meglang no lang no ot lang no lahai ason alam ki lampong dokok pusi Karbi bisar kidar aron mate Karbi customary lo aron ateng pulote rong asar hima asar habe pinpo laben richo atum cepari dengsi insai unchoji hampang asong laben ki jasmet sorlu asong atum kang sai men pen ke ther ke hap kalili kalang lang insai po tangka ki pathirong titi ajoy ni ahok pet akang sai kilong nang jiwek aphanta ahok pet akang sai long ledet si lam chepa ju thek the det po mo ke padu ke Karbi richo long si lam nang paliham titi lasi lapuson claim jam dam jam lapen insai jam abang ki kali dedra Karbi bisar kidar aron ajutang kiparing berji aphan Karbi customary lo aron chepang bo bedet nang ji pusi Karbi richo ben lam the chepak langpon ate hampang asong mate organization atum jongsi aning ke hangaling chepa thek jam chepare jam jongsi kalili kalang lang inside up inside pro bulote Indian Constitution 6 schedule ajakong kedo Karbi customary lo aron ajakong thepik bu bupia phansi ke hokchon lasi hampang song atum claim dam tami lamki lampong alam bulote rong asar hima asar habibin po atum aphansi khodai si pangsai nang ji busi Karbi richo longsing rong hang pen kapang dangko lapen kiram tanga por hut lapen non pini arni an angbong swarlu asong atum jasmet Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF Karbi nimso ching thurasong KNCA Karbi swarlu amai KARSA lapen non head jong nang kiklang Women Karbi Student Association WKSA lahai swarlu hampang asong atum lamki lampong kang sai ji aronabi sita kang sai ji amay long ke nang dodun long pusi Karbi richo long sing rong hang pen ke pang dakpon dipu pen bi mo sing teron report Karbi live lalu isi aku karmeng long kang arat aphan itum isi kapacini mana isi kethan jibang ke lapon itum richo pen lasi non kedam tang ana bang itum thekdam long itum karmeng long arat mana karmeng long kang long itum thekdam long dak women justice form tundu bakian si du karsa tundu lapen sodaksi non klang thu WKSI tumda klang elilo lasi lahai also asong tumta claim refundly claim tame sta kabisar mate mana ke chokche kilele bang phu dukok pusita alang tum ke bisar ne lasi hadak itum du arondo itum ke ro asar du hima asar du ba atapang ke alang tum si bisar longji la penon itum pu rongkhang mata itum dak abang ke dak hambe do pinpu do rong sar do basar do alang tum si bisar frank po jong si bisar ne prom ta itum dak habe pinpu dum do habe tum bisar ne prom ta lake dak richu long si bisar po la si itum non dam tangan bang ke itum aron itum claim play that theglo da arkam jam so theglo mane tum bang ke chok che ke lele nep dun po ar so tum bisar de ason bang ke chok che la sino ne prange bang ri anu bang ke itum la ar so tum hanta bisari pul upe sita nang dun long ke bisar tum bang ba ke si tum ta nang dun long la si ka bisari bang ke rong sa tum si bisar nang po ke sing si ke la pen son ta si pu habi tum bisarang po sono si dak rong rak bisar lasi soang thun bang tum char kam jam ni pubani pubang ke lasi kado be kar beng long arat dak sorlu tum phanten dang lo la pen dak asong lu pik lasi tum asong lo an phantan si suni ri lo itum bisar jam ni la pen kalili kalang lang alam ke richu long e wan ni lalu ni sini pang tum bang ke
Patumi Niphai Krenar ke Prechiklu Borzan constituency ke Parlu Mukhim Rong Pi Arong Long Karbi Anglong Labor Union KALU Borzan Along Amahang Patekpon Bangso Mai Long Mai Jepahem Pupon Sarlong Teron Lapen Mai Thipi Kezai Lapen ke Aluhi Pachini Pon Santiram Ing Tipensi Thanpon Lapen Aluhi Sarpo Aman Pen Khorsing Timong Labor Board Chairman KAC Dipu CM Pen President Ajay Rongpi KALU Peter Tiso Advisor KALU Vidya Singh Rongpi Founder Rai Singh Milik Former Secretary Jonah Singh Teron President Bogazan LA Lapen Man Kidoatum An Chitong Labang Somai Kising Nangkok Mati Amahang Patik Nangkok Laki Labor Tumapan Ansusi Kipang Tang Pontuji Apansi Borzana Long Tami Labor Union Amahang Patik Pono Lapen Ang Tanalong Kachong Datam Arisoi Zang Penan Dolo Lapen Kiti Kejang Pen Kisung Kachitong Nang Lahai Sitami Dupik Ano Lasi Hal Haya Tumapan Kikang Tipji Apansi Metang Adimalong Factory Kithelong Punoy Mati Kaprek Adimalong Banga Kaya Dumsi Sai Ki Claim Chirai Etiti Lasi Lahai Kachoklem Dunjia Phansi Borzana Long Tami KALU Amahang Patekpon Nang Koko Lapen Kepang Tang Ponjia Phansi Sing Pondo Pusi Mailong Chithan Pon Bangso Borzan Labor Union Amahang Kipatekpon Along Chidon Sarpen Arpu Keduan Kangwai Pon Laki Maipu Horen Terang VP Rajesh Teron Secretary Santiram Inti Sarlong Teron Assistant Secretary Dhon Singh Tokbi Treasurer Babu Rongpi Organizing Secretary Jevelson Rongpi Office Secretary Chinghon Hanse Public City Secretary Tinku Kro Assistant Treasurer Majuli Terangpi Office Secretary Lapen Member Bang Inkorasi and Ingwai Ponsi Mai Mesen Pen Pachun Pon Media ko refund kardong pa yelo kardong nili pini posi dak nili dak pain ko man te prang posi na sen ko ko de itum lebar kan chai ka lebar itum kar bia khai ke tum duk de ras ni tum nang so posi itum pini labang to bojana ha barang tha first booking ro pe rang pini alang tum ko pai lo sila poson ke senglong ke nili masalang ke pini ani pini na pena for ke mele nang su ni ya in ko ni kan akan kemudian cap hasil cap ani pini for ke ni lo nasi nili phan dai tu nang kita da pije non ni phan tuyong phar sa nang chela pu nun pen dakto ram kam hon ni phan bang so arpu lebar board chairman nang kita pije ni lebar dai tu enang ko lo nasi li tum kar bia khai tu ni duk pi sung pi asan cholong ni hang jo mai jol poson do nasi nirtung non ke cholongi la pen ki dat ke tilu da ni tung ha beng ro chenai la sang dam et nasi non bang ke ni tung da la hai ke dam di phan pa dam di phan ni khang dun bom lo la pen hai ke khang phan si ni li ka do ka vi la hai ta non chap dun bom lo la pen ni klem bom lo along chan ni phan la kar biang long in si hu tu la bang sa pha phan ni phan pi pa ye bon lo bang siem ta du ko ga ni pen ma si non sarkar ki to ye ni pen ni phan ni ni si ja rong sa dai to nang vi re pi ke ni ja claim nang kok lam nang kok la si non bang ni tum chon la che tu me phori le ban dai tum chong da lung le che tu nong le e li tum rong so chao jung ta hajira dum pa bi pu yi thika chu claim nang ta bi pu ko gi bang so khai si bang che la si non bang ni tum kar bia khai si chu claim nang po da kar bia ha ba kar bia ra kidu kisung tum ring nang po e nai ni hem so kim pu na ti skim pu na bang so si nang claim nai na high school pu na bang nang claim nai ni medical engineering pu na bang si nang claim la nasi jo la pai hui ta mili tum claim no noi ki dam no noi pension la chu lo puno tum ke thi dam lo jo la pai phan da li tum ke van ki nang so la pen lai te tum kang sai nang kok la pension la chu lo ta me vai sa ve pen nasi ni lian si ki dam tang ani tan ni sim tem tra pulo je ni tum kar bang long rat ken tum duk pik sung pik po ang li hin ta ne prab jing pen department la pen da ko yem dang pon nang yi la pen ke ni tum kar bang long rat si sai ta mi tum sung da chu lu nong nang yi ni tum kar bang long rat ken tum sung da tu nong le ni tum borjan rat mi ave borjan rat chu ta li tum kar bang long rat mo spin kor so ni da long le
Posi puri kan tum BIMA dak pon yang man bang pek lo nong ke kal dia khai tum la ke tum so la ke po adan kap jing bang pineng ning kanam bong le me bang pharu hini ba ke ni tum sa la chu tu lo nang sa dili pu ni masya lang di pulo so mi walam lo ni antam bong bo yon po si lang di tum akai speaker dak lo moment lang di udon lo jok ayat ame ni di nang siapan po jadi tang siram itu demam posisi yang sarda lang di pasong si pulo lapen di si baido de bang sosi nang pulo lo asin di tem non bangke kitwar bangke ikitu pon lo lapen ke government ki dolong le dudun bom mana lapen government ali pulo de di tum thang dalong de government le asin non media kai banda nang tum sapang da pon bonang po media ko te media tum phansi kilang sot lapen media yang si pang dak li pe ni tum tum Patante pini narutum media kote na chitong dun palsi narutum hans tame chorupar piglo asi narutum na chitong dun ame bangke lason hello Karbianglong Labor Union pula bangso committee do asi la bangso central committee andar abangsi narutum bangke dage Borjan constituency Labor Union pusi sengkon lo abangsi lasi la bangso committee long bangke ini bangke nili si cari pon lo lapen tu la meya tepi lapen kaluhi pasini bangke ke hai santera mengti si pasini pon lo lapen tu la bangso komiti seng depen abangke nutum dak presiden pendang lok secretary adu ka bisa cing mane cingwai thai lo la si presiden bangke perenterang pansi pek pon lo lapen tu secretary bangke santera mengti pansi pek pon lo asi la bangso ci seng nang ko the bangke ditung lamdak Karbianglong Autonomous Council andarong setame Labor Union Board setame dokoklo la sopasi la bangso Labor Union Board along a chairman ake hai sar setame tum long nanti tong dun lo la si tum chima thalo je tum da bangso committee ki seng setame ko pai ke melo pasi chima thalo Tangke pini 31 31 member Ola bangke jongsi nang sengdun pro dangte la ke branch po hisap si dam pa hai kami non ko bangke constituency po te la bangke isivat pamati jadi ba suru pathar le sengdam samela da isivat committee sido po pen tu dhansri constituency committee le sengdam samela da isivat pamati kola so a constituency alo jongsi seng tu pa te la bangke si branch ba aro son si man pa hai